Али диктофон вань ук умой, вот соиз плюс. Да, соиз плюс, конечно. Йыре крезьгур ке лыктэ, соку ик диктофонэ гожтӥсько, вера Пичи Пурга ёросысь кырӟась Андрей Корнилов. 2015-тӥ арын со крезьгур удысъя кык полэс вормонъёс басьтӥз. Арлэн кырӟанэз но «Элькуновидение» вожвылъяськонъёсын нырысетӥ интые потӥз. «Элькуновидение» тужгес но кутскись артистъёслы бадӟым сцена вылэ сюрес усьтэ, шуэ Андрей. Тросгес адями тодыны кутске тонэ, ну, тани, например, мон сярысь, малы ке шуоно, пӧртэм районъёсы концертъёсын ӵортылыны кутскизы, тодманы кутскизы. Плюсэз но, минусэз но вань, конечно, со. Куке тодмало тонэ, а тон тодмаськод. И урамтӥ но мынӥськод, чырткемъяськод. Туннэ Андрей «Элькуновидениелэн» суперфиналаз пыриськыны дасяське. Кырӟанэз «Вачеки кутӥськомы ӵошен» нимаське, кылъёсыз Сергей Сосновлэн. Андрей вера, куинь нунал ӵоже кылбур кырӟанлы пӧрмиз. Маиз кельше Андрейлэн творчествояз, со мынам кылбуръёсыя кӧнязэ кырӟанъёссэ кылӥ ни, одӥгез но огез-огзы кадь ӧвӧл, воштӥське солэн творчествоез. Тоже, шуом, зрелыйгес луэ, бадӟымгес будэ, шуом, быгатонлыкез но будэгес-а. Сергей Сосновлэн кылбуръёсызъя Андрейлэн ньыль гожтэм кырӟанъёсыз, ваньмыз яратон сярысь. Мар сярысь кырӟалом на, сереке Андрей. «Элькуновидение» вормон понна уг пыриськиськы, шуэ. Со эшшо огпол сцена вылэ потыны луонлык, нош эшъёсыз оско. Со милесьтым гинэ ӧвӧл, со, кызьы шуод, ӟучъёс шуо, зависит ведь. Со инмысь кизилиослэсь но зависит со, кызьы кизилиос пиштозы со вакытэ. Нош яркыт кизилиос пиштозы толшоре, со дырлы воштэмын «Элькуновидение» конкурс. Пӧртэм ёросъёсысь 14 кырӟасьёс пыриськозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».